Nniɣ-as ataya, ataya uṛumi si Lezzayer i d-yebda aḥelles. Yewwi-d rṣaṣ bu isura, yerna d aḥerbi iteqqes. Seg wasmi tɣabem a tarwa, i ttwahen irgazen am tullas. Aql-i deg useggas aya, ur ẓriɣ baba d yemma. Ini-as i yemma teṣber, tḥerreɣ lḥuriya. Ini-as i yemma teṣber, tḥerreɣ lḥuriya. Aseggas d yir aseggas, lhedra kul ass tɣewṣan-aɣ-d lgirra. Lḥusin Buzzuḥ meqqar asmi suqen taḍ awal yewwi-d ccḥa. Wwin-as i yergazen wigad mefruzen ṣṣeḥḥa seg at tmura. Ayen yellan deg wul-is mi yerfed iman-is, mi yuɣ abrid ar lekka. Mi d 10 wwin-aɣ-ten, mi d 4 nɣan-aɣ-ten, ad truḍen di lxelwa. Mi l'attaque n wass lḥedd, mi tasa-s telha tebda tida d bu tawla. Iɣli umjahed amsaru, leɛyun d afalku, si tmellalt i d-yefruri. Iḥḍer weɛziz n baba-s mi tegzem tasa-s, a baba-s wer d-nṭilli. Aṛuplan am tgerfa, si lḥedd s tunǧa, si tura tebda tikli. Lemhuba thubb ɣef wurtan, thubb s iɣeẓran, tenɣa arrac d isura. Lban tekkat ra tekkat, lmatra i tettqaqa. Ay adrar ameɛlayan, a win i ɣ-yerran tili. D anebdu neɣ d ccetwa, nekkni dagi nettɣimi. Ttxil-k a Ccix Muḥemmed, ɣur-k i d-nsenned, Lezzayer ad deg-s ncay. Nniɣ-as kennemti a sut Welḥeǧ, a sut sser d ṣṣifa. Txemmlemt iɣallen-nkent, tefkamt-d afus lemɛawna. D taddart i tezzazdgemt, ad tif akk tuddar merra. Si tliwa i d-tzewremt, tamḍiqt ur tt-teǧǧimt ara. D ijeǧǧigen ara tetteẓẓumt, fsan fkan-d rriḥa. D tadukli ay tedduklemt s tebɣest akked lḥerma. Di tmes-nni ur teɣfilemt, d taxuxt i tcergemt, tulimt ara tɛeggaca. D lemɛawna i tferqemt, d lxir i txedmemt, tudrin d-izzin i Larebɛa. S ixliǧen welha tewwḍemt, taswiɛt qerriḥet, dinna i teqwa lmuta. Tiregwa n tefsut xemlet, s yiseɣ ay kkret, yis-sent ad nerfed aqerru. A titbirin n Lkeɛba d-izzin i Mekka, a Ṛebbi ḥareb fell-akent. A yessi-s n Ǧerǧer aḥrur d zzit uzemmur, ad akent-ifk Ṛebbi lqewwa. A yessi-s n udrar aḥrur d zzit uzemmur, ad akent-ifk Ṛebbi lqewwa. A yessi-s n Welḥaǧ aḥrur d zzit uzemmur, wuddeɣ-akent ṣṣeḥḥa d lehna. Wagi nxedmeɣ-t ɣef tliwa n Welḥaǧ-nneɣ. Nniɣ-as ttaznen medden leḍyur, tiliwa n Welḥaǧ-nneɣ akk seddaɣ-tent-id. Nniɣ-as yewwet-d wedfel d asemmaḍ, ihudd akk leṣwar, ɛecṛeggam ad d-yannu. Yekka-d irkelli Ǧerǧer, iṣubb-d deg umencar s amalu ad d-iteddu. D aciriri ncedha tenẓar, islan zegzawen a leɛmer, talaḥnuc ɣur-s ad nerzu. Aman-is d isemmaḍen, ad tekksen fad deg unebdu. Ad nezger akkin s asettif, lɛenṣer si ddaw uẓru. Dinni nessirid taḍuṭ, dinni nettqeyyil deg unebdu. Rrif rrif n wasif, ad nezger i tqeṣrit, s abas ad neqqas ad nejbu. Aberran ad nxerref, mi t-yečča umdan yeḥlu. Qbala ar tejmaɛit, tinna i qrib ad tt-nettu. Ticcewt udafal di rrif, tala deg umrabeḍ ad tt-neḥku. Abeɛrur sedd tessirt, abeḥri n tjujtin yettru. Abrid lqaɛet tdeqqit, lɛenṣer n wadda neknu. D tajmilt i tliwa-nneɣ, hdiɣ-as-d asefru, ar sran zik-nni mi d-nemmekta nettru. Nniɣ-as atan di sbiṭar, sbiṭar s ddwa umalu. Ṭṭbib igezzem aksum-is, isem-is ssersen-t di lbiru. Mi yemmut umjahed aḥerri, mi tekfa ttejra leḥlu, ay yessetma ma trum tefnan ur mazal ad d-inulfu. Nniɣ-as atan iẓẓel di tesga, bu cclaɣem iberkanen. Yessi-s n yizem ɣur-s teffreɣ-id ɣef allen. Nemmer d tameɣra i nerra, ad nini medden ferḥen, asmi d uzul tasa, ad wen-mmteɣ deg imeṭṭawen. Medden leḍyur, nekk yuzneɣ d ifelfel. Aniɣer i k-uzneɣ terseḍ, taddart-iw ar ɣur-s ɛjel. Sellem-iyi-d ɣef At Welḥaǧ, ay at nnif d laṣel. Ad tɛeddiḍ ar tqubbet, jeddi Welḥaǧ a lefḥel. S kra n win ddhen-iyi ur ittagad ma yewḥel. Ad taliḍ ar tbaɛrurt, ddeɛwa lxir dinni nneffel. Qbala ar tezqaqin timeqbert dinni nneṭṭel. Ini-asen i wid yemmuten, lqum-agi ibeddel. Ur yeɛqil baba-s mmi-s, d cci-s n-ssufɣen leɛqel. Si ddunit ad neffeɣ, ad nawi siwa lefɛayel. Si ddunit ad neffeɣ, ad nawi siwa lefɛayel. Win d-yusan di ccher, yezga-d yettḥeyyaṛ s latay akked lqahwa. Lukan d lɛebd ad t-nfekker, ad nruḥ ɣur-s qbel ccetwa. Ay atma wagi zzher, a ur iḥwaǧ di ḥila. Qessam d-yusan di ccher, yezga-d yettḥeyyaṛ, iǧǧa d lɣerba i lliɣ. Ifraq leḥrir u lfina, nekk i yefka d asemmiḍ. Ma deg wass ma ɛenǧi ḥaǧa, d yamdeni nella d ujamar ara d-yeɣli yiḍ. Zik-nni bu sebɛa tgejda yerṣan. Dinna i nesɛedda temẓi, dinna i bninit wussan. Deg umnar mi ara tkecmeḍ, s adaynin terseḍ, ayeddid yers ɣef tewwurt. Tagrurt ɣur-s neṭṭilli, dekkan fell-as nettali, taɛrict deg-s i ra neggan. Ikufan ččuren d lerzaq, irden timẓin d iniɣman. Acbaylu n zzit yeččur si dduḥ yejleq-d llufan. Aẓeṭṭa di ssya iɛelleq tayaẓilt tijebbadin. Imɣaren zzin-d i lkanun, f arrac-nneɣ ad ten-ttweṣṣin. A tarwa telha tegmat, xedmet lxir i lwaldin. Afellaḥ yewweḍ-d s axxam, yeɛya meskin dayen kan. Tarbut n seksu n temẓin, icriḥen iɣlem iẓidit, a wi d-yerran zik-nni iman ibnit ddunit. Isles-d Ɛli di Remḍan, ferḥen iḥbiben, ɣileɣ ad iyi-d-iwali. Iwwi-d asenduq d amaẓayan amzeqqab, ubbeɛt-id si tḥanut n yidac fi akk tidi. Wwḍeɣ-d ar sskal, yejreq-it werdi, yenka učči ɣil d imensi. Ur as-yenni tekka teɛzizt deg yemma, aṭas i teɛteb fell-i. Ndehɣ ɣef Dda Ṛeḥman, rniɣ-d ula d At Ḥwari. Ad asen-iban ddunit ar deffir, ma s kra s-d-igen Ṛebbi, ma d nekk ḥemmlen-iyi akk medden, tekkaɣ am yizem ur nṭerni di nadi. Nniɣ-as lɛeslama-nnek ay Itbir, a win ur nečči lbecna. Atmaten-ik usan-d irkelli, kečč am d lɛica. Ay Itbir, akka i d-nettfekkar, fell-ak i n-ǧǧiɣ yemma. Nniɣ-as a tagecmuct ukerrec, ɣur-s ḥmun ula d ilmeẓyen. A Remḍan meḥdawiten, ya tejmi kersan. Ma d jwaj-ik fiḥel, ifen-k waɛmi nerhem. Ma taṣebḥit ɣas-ak tḥerri deg mi tuɣal d ariri. Nniɣ-as ar leǧwahi n 11 lawan n usewjed imekli. Sliɣ-d i lexbar s azniq am akken ad s ujenwi. Netta-s iɣli ṭṭahra tucayra, ṣṣafa n ǧuj debbi. Nuzzel s wergaz s tmeṭṭut, nɣil d lǧerḥ neɣ d taruẓi. Ssaɛid yuli-d ar lekwaɣeḍ, kkawen ifadden-is, yegguma ad d-iqeddem tikli. Mi yemmuqel di tmeṭṭut-is, ad tččar wallen-is d imeṭṭi. Abaluḍ gar ifassen-is ur iẓra d anida yedda. Abrid-is ar Tizi Wezzu, i Ṭahra anida yella. Ṭahra atan di lkuma, ur neẓri yedder, ur neẓri ala. Afus n ṭṭbib inul-it, Ṛebbi ad ken-iṣebber a tarwa. I iɣaḍen zahzun ala, tiggujelt terna tuǧǧla. Nniɣ-as yeɣli uqcic d asaru, leɛyun d afarku, di tmellalt i yefruri. Mi d-nnan yesla baba-s, tergagi tasa-s, wa ɛzizen ur s-d-iṭṭalli. Lukan d ayen ad nḥar, tadrimt ad nexṣar, d igellil d amerkanti, asmi d agi s-d-iḥudd di leɛmer, lkuraj ad neṣber, lmut ɣef medden irkelli. Nniɣ-as a Ṛebbi ula d iḍallen, akka d iɣallen. Nniɣ-as tewwet-d Arab Waɛli, ala deg irgazen. Arab ineggez ɣef ticcewt am ṣṣifa n yizem. Nniɣ-as ḥuzan-t di taɣmat tayeffust, isuɣ a yemma ɛzizen. Ndehen imdukal-is ay Arab ar iskud ur ad ikemmlen, ini-as ma d ittkenniɣ i ddel, mačči d mmi-s n yergazen. Nniɣ-as ass n ttlata n ṣṣbeḥ, tasa-nneɣ tejreḥ ɣef Waɛrab Waɛli. Nniɣ-as ixdem ɣef mjahed, yerna d mjahed aḥuri. Wala k lḥemd Ṛebbi, lgrad-is yuli. A weltma, a tameṭṭut, ɣas nadi f izerfan-im. Uqbel yiwen ad iruḥ i wakken ad m-yekkes amkan-im. Asmi akken tekker lgira, abeckiḍ gar ifassen-im. Yiwen n mmi-m deg uzagur, wayeḍ-nni di tɛebbuḍt-im. Akken ur tekniḍ ara azaglu ɣef tuyat-im. Tenniḍ i tmurt aql-i da ad mmteɣ s idisan-im. Tenniḍ i tmurt aql-i da ad mmteɣ s idisan-im.